guys, kita hari ini bakal unboxing ciki berhadiah sama kakak ya kak. Mari kita eksekusi ini cikinya. Mari kita lihat ya. Ini cikinya kita lihat. Wow. Ini aku belinya kemarin 2 bal. Sebalnya ini harganya 65.000. Aku beli di Shopee. Isinya 10. Pegang kak, pegang. Semoga kita dapat hadiah uang banyak, mendapat emas. Ini snack zaman now. Mari kita buka langsung. Ini kayak dulu. Kita buka yang ini. Mana toplesnya kak? Nah. Ada isi duitnya itu kan? Aduh, pokoknya kita buka dulu. Kita buka sikok-sikok. Sini kak kita. Aduh. Berapa kak? Berapa? 2.000. Ye, yang pertamanya 2.000 kak. Taruh sini dulu, nah di sini. Nah, taruh sini ke. Nah. Bu, ini kerupuknya kerupuk bintang. Kalau gue pakai gunting. Pakai gigi kak. Ada kan? Ada lagi. Dapat 5.000. Yeay. Ini kak apa tuh? Masih ada kalau ada masih ada nyelip-nyelip. Nah, ini yang agak kempet ini nih. Kita buka lagi. Bismillah. Yeay, ada lagi kak. Dapat 2.000. Ada lagi. Nah, coba kakak dulu buka. Kakak dulu buka ini. Berapa? Dapat berapa itu dapatnya? Berapa dapatnya itu? Wow, kak mukanya itu baik, kak mukanya. 2.000. Yeay, 2.000 lagi. Ya Allah, berdoa kak dapat 50 apa 100.000. Aduh, kak yang ini kak. Ya Allah, bismillah. Ya, 2.000 lagi. Apa kan? Ya, enggak apa-apa, alhamdulillah dapat 2.000 lagi ya. Sini ke sampahnya. Alhamdulillah dapat 2.000. Kaget dulu gitu, buka dulu ini. Kaget gitu duitnya. Berapa kak? Dapat berapa? No, 2.000 lagi kak. Nah, 2.000 lagi pula. Tuh 2.000-an semua. Totalnya berapa kak hitung? Ini bukan 2.000, 20.000 kak. Ini nah 20.000 kakak nih. 20.000 Nih 20.000. Hitung. 20.000, 25, Terus? 27, 29, 31, 33, 35, 37, 39, 41, 43, 45, 47, 49, 51, 53, 55, 50, 59, 61. Wow, dapat setengah harga. Berarti bonusnya 1 bungkus. Yeay. Coba dibukain enggak? Dibukain. Siapa tahu ada yang double week kok, Kak. Kita buka. Mana yang 20 tadi? Ya ampun, ini tuh enggak. 2.000 galon. Kan lupa kan. Nah, buang di mana? Untuk makan. Suci juga lagi gue nih. Langi lah suci. Angkat, apa kan? 2.000. Buka kan kan? Jadi deh dapat emas. Sudah. Belum rezekinya. Nah, buka lah. Diam deh. Buka lagi. Ya. Masuk sini dulu. Bismillah dulu kak, dapat 100.000. Masuk kita balik modal kak, dapat 100.000. Berdoa dulu kak. Bismillahirrahmanirrahim. Dapat apa alhamdulillah lah. Masih dapat 2.000 ya. Berapa lah ini kak? Tidak tahu berapa. Nah, 2.000 lagi deh. Kinap sini dia. Abang ngomongnya tuh. Parah sini nah. Pas main melulu kan tuh. 2.000 lagi. 2.000 terus. 2.000 kalau kak. Sampai sih kalau kita flash. Kepenuhan guys. Saya kira ada yang double. Rupanya nggak ada ya. 2.000-an semua. Alhamdulillah. Jadinya bonusnya sebal. Karena harganya 65.000 kan. Sebal isi 10. Kemarin aku beli 2. Dan dapat 2 toples guys kerupuknya. Tapi bisa sekali duduk aja sih habis. Ya 2.000 semua kak. Guys 2.000 semua. Total jumlah semuanya 62.000. 61.000. Bye bye. Lain kali kita akan unboxing ciki yang lain. Jangan lupa like, subscribe, comment, and share channel YouTube aku. Pela Makanan.